Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah jo salam ambo kabake saisi Minangkabau, ka salangkok ganok rang pandanga di kampuang atau di rantau. Sajak dari nan awam urang darai, taruih ka kaum cadiak pandai, nan siak, nan parewa, nan di parak, nan di pasa, di pasia atau di kantua. Pendeknyo, indak basabuik babilang tuah, indak batok baimbau gala, bukan basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh di lingkuang salam kasadonyo. Mano sugalo niniak mamak nan gadang basa batuah, kok salah maaf dipintak, nan kadim hanyo sipaik Allah. Ambo nan bukan cadiak pandai, ilimu di Tuhan tasimpannyo, kok sentiang tolong dibilai, tando pangulu sandiko. Alhamdulillah, sajak babarapo lamo, kinilah pulo kami baru mancogok manamui dunsanak pandanga. Kami tatiangkan satu paket ceramah adat nan bajudul Syarak Mangato Adat Mamakai, dengan tema Mambina Sumber Daya Manusia Minangkabau dalam Manuju Masyarakat nan Islami. Mudah-mudahan sarantiang kayu nan kami serak ado manfaatnyo bagi gejolak reformasi nan sadang manggelora di gerbang abad ke-21 kini nangko. Insya Allah. Sidang pandanga nan berbahagia, kalau kito namuah jujur manilai parjalanan sejarah Minangkabau di bidang pambantukan karakter sosial budaya urang Minang, kito akan sampai pado satu kesimpulan, bahwa persenyawaan duo ajaran adat dan Islam lah berhasil menciptakan bingkai kehidupan nan kuat kokoh, batiang kapado daya nalar manusianyo untuak manjawab kondisi zaman nan beredar sacaro sunatullah. Cukuik sudah padoman bersosial ekonomi, manata pamarintahan nan stabil, manjago ketertiban nan mapan, manciptakan pemerataan masyarakat nan adil dalam kemakmuran dan makmur dalam keadilan. Permasalahannyo kini, mampukoh kito menterjemahkan, kemudian menerapkannyo di satiok sektor kehidupan maso kini? Itulah nan dimaksud jo satu pantun ungkapan, calak alah tajam pun ado, tingga dek bawa manyampaikan, sarak alah adat pun ado, tingga dek awak mamakaikan. Dunsanak pandanga nan ambo muliakan, manuruik panuturan para ahli sejarah, Islam baru masuak ka tanah Minang kiro-kiro 800 tahun nan lalu. Sabalun itu, masyarakat Minangkabau lah tarsusun rapi dalam tatanan kaidah hukum nan pasti. Itulah inyo hukum adat di bawah panguasaan para niniak mamak dan parangkat-parangkatnyo. Walaupun bukan di dalam koordinasi satu karajaan sentral, tapi nagari-nagari sabagai wilayah hukum marupokan negara-negara kecil nan bardaulat, mardeka manyusun masyarakatnyo masing-masing di landasan demokrasi murni Minangkabau. Sabalun dan sasudah Islam masuak, banyak paham pernah singgah di siko. Dibawo para penjelajah banso Cino dan Hindia, agamo Hindu diperkenalkan dan kemudian dianut, manyusul Buddha dengan beberapa mazhabnyo. Sasuai jo pambawaan urang Minang nan salalu berhati-hati manarimo satiok pambaruan, malah cenderung bersifat sinis dan curiga, mako walaupun kaduo agamo itu ditarimo, tapi nampaknyo ajaran Hindu jo Buddha dianut saparuah hati, ganggam-ganggam baro nan bak mangacak anak anjiang. Sahinggo dengan kadatangan Islam, paham-paham dari daratan Hindia itu hilang saco aia jatuah ka pasia. Sampai kini, ndak pernah ditamui satu pun bakeh-bakeh bangunan pamujaan samacam candi, kuil, atau pagoda, kecuali satu namo kampuang di Luak Agam, yaitu Biaro. Namo Pariangan mungkin dari kato parahiangan, tampek badiamnyo hiang atau dewa-dewa, dan Sungayang nan bararti Sungai Hiang. Baitu juo halnyo di bidang kaparcayaan. Indaklah banyak ditamui pandangan hidup nan berbau Hinduisme atau Budisme. Hanyo budi nan bermakna moral itu berasal dari namo agamo Buddha nan memang mahajakan ketinggian akhlak. Dan satu hal nan memang murni berasal dari kepercayaan Hindu, yaitu reinkarnasi, kelahiran kaduo sasudah mati, sahinggo sampai kini pun masih tadanga kayakinan adonyo binatang jadi-jadian, urang jadi babi, urang jadi ula, jadi harimau, dan lain sabagainyo. Malah nan nampak mengkristal di kalangan masyarakat adolah siso-siso kaparcayaan asli nan dikatokan animisme, saumpamo tahayul dan pangaruh arwah niniak muyang, maupun kabaradaan makhluk-makhluk aluih samacam urang sibunian, sigulambai, dan hantu-hantu. Di kayu-kayu gadang, di mato-mato aia, di kuburan-kuburan lamo, di puncak-puncak gunuang dan di rimbo rayo, Urang picayo ado bapanunggu, sahinggo tampek-tampek saparti itu sangat ditakuti. Pendeknyo, buliah dikatokan hilang tak berbekas, mati ayam matilah tungau nan bak kabuik ditimpo angin. Itulah nasib agamo Hindu jo Buddha di tanah Minang. Itu sabalun zaman Islam. Sasudah kehadiran Islam, parnah pulo diperkenalkan agamo Nasrani nan dibaok zending-zending penjajah Barat, Portugis, Inggris, kemudian Bulando. Urang Minangkabau manggeliang panjang dengan Kristen. Sahinggo walaupun sampai kini badiri gereja-gereja di beberapa kota di Sumatera Barat, itu hanyolah diperuntukkan bagi warga Nasrani non-Minang sebagai toleransi kebebasan beragama. Namun, palang salib gagal mandobrak palang pintu rumah gadang, satu realitas sejarah nan tak bisa dipungkiri. Di partangahan abad ka-20 kapatang, paham komunisme pun talakik jadi tamu. Sakadar maminjam samangat radikalnyo dalam mancapai dan mangisi kamardekaan. Kamudian dihalau sasudah biduak sampai ka pulau. Jajak ateisme anti Tuhan itu dikikih dari daratan tanah bundo nan mangirok manggungguang doso pambarontakan PKI tahun 65 nan lapeh. Kini timbua satu partanyaan. Apo sabab agamo-agamo dan ideologi nan singgah ka Minangkabau sado alahnyo ditulak kacuali Islam? Jawabnyo tak lain tak bukan, sabab hanyo Islamlah satu-satunyo ajaran nan punyo parsamaan pandang dengan falsafah adat budaya Minang. Kalau dikaji, dianalisa, satidak-tidaknyo ado ampek faktor nan manyamokan persepsi pandangan hidup, sahinggo Islam mandapek tampek di Minangkabau. Malah, sasudah malalui proses pambauran, akhirnyo hukum-hukum syarak dilatakkan di posisi nan paling terhormat sabagai rujukan hukum adat. Itulah inyo pangakuan nan manyatokan syarak mangato, adat mamakai. Kamudian dituangkan dalam deklarasi alim ulama dan niniak mamak di awal abad ka-18 nan terkenal dengan Piagam Bukik Marapalam, yaitu adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Samanjak saat itu, praktislah keberadaan adat bernaung di bawah Islam. Atau dapek disimpulkan bahwa roh Islam mutlak manguasoi satiok nafas baradat balimbago. Sami'na wa ata'na. Sahinggo kalaulah santano Minangkabau sabuah negara, mako negaranyo adolah negara Islam. Itu pasti. Dunsanak pandanga. Adopun faktor partamo iyolah visi nan samo antaro adat dan agamo dalam manilai hakikat azasi manusia, di mano kaluhuran budi manjadi takaran jo ukuran. Dalam pandangan urang Minang, martabat manusia itu diukua dari tinggi randahnyo budi seseorang. Prestasi hanyolah manupang harkat, bukan panantu dari nilai sabuah pribadi. Urang kayo nan panyantun, urang cadiak nan bijaksano, urang bagak nan paibo, dan urang rancak nan paramah, itu disanjuang, dipuji-puji, dijujuang bagai mangkuto. Sabaliaknyo, urang kayo nan angkuah, urang cadiak nan khianat, urang bagak nan manggadang, dan urang rancak nan hongeh, dirandah, dilecehkan, disisiah, dipancia, di nan banyak dikatokan urang mantiko. Tadanga ucapan sinis di palanta. Naknyo kayo, salah surang, kami indak ka mamintak. Kok cadiak, kami indak ka batanyo, kok bagak, kami indak ka mangadu, kok rancak, kami indak ka maniru. Cubo pikia. Rusak binasonyo masarakaik ulah dek nan kayo nak iduik surang. Sipaiknyo sarakah, lobo jo tamak. Apo nan nampak diagonyo, kaadilan diborongnyo, kakuasaan nak nyo bali, malah kalau paralu diupahkan mambunuah urang. Asa lai kandak buyah pintak balaku, angan tabuak taragak lapeh, indak piduli urang ka sansaro. Jadilah inyo koruptor manipulator. Asa lai pitih ka masuak, indak diagak hala jo aram. Jadilah inyo rentenir jo lintah darat. Pendeknyo, dunia nak inyo jinjiang di tangan kida, dek tangan suok mangganggam ameh. Itu urang nan tak babudi. Baa pulo kalau basuo urang cadiak indak babudi? Cadiak itu paralu dalam iduik. Tapi nan sangaik labiah paralu adolah urang nan cadiak tahu jo pandai. Cadiak utaknyo mamikiakan, tahu manenggang ati urang, dan pandai malalukan kabanaran. Tapi cadiak sajo indak manaruah tahu jo pandai, namonyo cadiak buruak. Atau kok cadiak inyo nak manjua, kok panjang nak malilik, tingginyo nak maimpok. Si binguang mancilok sabateh paruik nan sajangkah, Tapi mancilok jo mato pena urang maliang di kantua-kantua, bisa iduik tujuah turunan, negaranyo jua tagak. Guru makan ka murik tagaruang-garuang rang gaeknyo. Niniak mamak mahalah kamanakan, angku dotor mancakiak pasen, hakim manjua undang-undang. Itu fenomena nan acok basuo, ulah dek cadiak indak babudi. Kadang-kadang ado nan cadiak mambuang kawan, nan gapuak mambuang lamak. Awak sajolah nan cadiak, inyo nan santiang, inyo nan hebat, urang lain pandia sabalik. Ado pulo cadiak indak bisa dituruikkan, bananyo indak manahan bandiang, kok luruih indak dimakan tiliak. Nyampang tibo di pangulu, namonyo kabo gadang tagak di pintu. Tibo di organisasi, katua bakato ciek, tibo bakongsi, namonyo monopoli, kok nyo pamimpin diktator istilah urang. Pantang dikritik, tasingguang labiah bakanai, dicacek tagang mariahnyo, dipuji lapang iduangnyo, indak bapucuak ateh anau. Itulah kalau krisis akhlak manimpo urang cadiak. Kini urang bagak indak babudi. Baa pulo? Karajonyo mahariak mahantam tanah, ka ilia manyirah mato, ka mudiak basensiang langan, salah bana ditinju bulek. Urang bagak paralu ka jadi paga. Tapi kok bagak indak babana, sinan paga makan tinaman, bak urang gilo baladiang. Mantang-mantang awak pandeka manyipak sapanuah kampuang. Mantang-mantang bapisau tajam sagalo nak nyo rawik. Dek awak mamacik pistol iduik manggadang manggaregak, undang-undang muncuang badia, hukumnyo baju saragam. Beko, kok tampuak indak bagatah lai, giliran daun tak bamiang, bulu rogek kuku bakarek, paruah nan tidak runciang lai, di sinan utang babayaran. Budi, sakali lai budi, adolah kompresor bagi emosi di darah urang bagak-bagak. Salero tunggang ka nan lamak, batua, mato condong ka nan elok, iyo. Itu sunatullah. Sifatnyo manusiawi dan ruangnyo universal. Awak elok baso katuju, muluik manih kucindan, murah pamenan mato urang nan banyak. Alun sengiang urang lah galak, tutuanyo buluah parindu, lenggoknyo mambawo rahmat. Itu urang rancak babudi aluih. Tapi kok gagah banalah awak, rawik elok ruman manggilo, lenggoknyo sapiriang sawah, mantiaknyo Allahu Rabbi, tapi sombong lupo jo diri, mako sabalah mato ndak ka dipandang, urang malengah suok kida. Sabab nyo tahu jo rancaknyo. Baalang-alang lamah bingkai ko. Gilo maukia-ukia langik, manari di awang-awang, kawek tarantang di sembanyo, pucuak karambia nak nyo raok, taseso alam bakuliliang. Rusak rumah tanggo urang dek lakunyo. Rando jo gadih masak kijok, suami urang dijujainyo, jadi cilako di nagari. Dunsanak pandanga nan ambo hormati. Budi kato urang awak. Akhlak kecek Arabnyo, moral etika baso Barat, toto kromo istilah Jawa, adolah kadar nan manantukan tinggi randahnyo martabat seseorang. Itu nan dikatokan sabuah pantun ibarat, dek ribuik rabahlah padi, dicupak Datuak Tumangguang, kok iduik indak babudi, duduak tagak kamari cangguang. Nan kuriak kendi nan merah sago, nan baiak budi nan endah baso. Pisang ameh bao balayia, pisang lidih di dalam peti, utang ameh dapek dibayia, utang budi dibawo mati. Dan banyak, banyak pantun jo ibarat, papatah jo patitih, misa jo umpamo, nan malatakkan tarif di harago pribadi manusia. Itulah pandangan adat sapanjang paradaban Minangkabau. Mako Islam pun datang ka Minangkabau. Ahlan wa sahlan ya Islam. Inyo mambawo sasuatu nan pado hakikatnyo lah lamo ado di tanah Minang, tapi jauah labiah indah dan langkok karano datangnyo dari Allah, Zat nan Maha Sempurna. Sabunyi balain sabuik, sawajah batuka namo, yaitu akhlak, nan aratinyo budi. Sabagaimano sabda Rasulullah, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Sesungguhnya aku diutus untuk menyempurnakan akhlak manusia. Hadis riwayat Bukhari Muslim. Nan bak malacuik kudo tajun, takayuah biduak ka ilia, baitulah parjalanan awal Islam di tanah baradat ko. Memang salah satu misi Rasulullah untuk manyempurnokan paradaban manusia sapanjang zaman. Mako diturunkanlah baliau di masyarakat nan paliang bobrok di maso itu, bangso Arab jahiliah. Sabananyo, kalau pangartian jahiliah itu adolah bodoh, mako sacaro harfiah urang Arab sabalun kadatangan Islam bukanlah masyarakat bodoh. Kabudayaannyo tamasyur di timur dan di barat. Pardagangannyo baju, ilmu filsafatnyo tinggi, pamarintahanyo taratur, dan seni sastranyo mangagumkan. Mereka kayo dengan ilmu dan materi, tapi miskin dengan akhlak. Martabat parampuan diinjak, dilecehkan. Gadih-gadih rancak dianggap komoditi barang mewah nan diparabuikkan bangsawan-bangsawan Quraisy. Parang antar suku nan barawal dari masalah cewek acok tarjadi, sahinggo parampuan dianggap pangka bala ulu panyakik. Dek sabab karano itu, satiok padusi nan lahia dibunuah atau dikubua iduik-iduik. Martabat urang awam ndak labiah dari taranak nan dipajuabalikan dalam suatu sistem parbudakan. Sia bagak, sia di ateh, nan kayo mamacik dunia, nan bodoh makanan cadiak. Urang mancari parlindungan bukan ka Tuhan, tapi ka tukang-tukang ramal, ka dukun-dukun. Pendek kato, singkek rundiangan, bangso Arab jahiliah adolah simbol masyarakat biadab sapanjang sajarah. Kamarilah Nabi diutuih. Malalui pribadi dan gaya iduik Rasulullah, sungguah banyak suri tuladan nan ka dicontoh umat. Tutua kato, laku parangai, bahkan diamnyo sajo pun jadi pidoman urang banyak. Malah sajak remaja bujang tangguang, Muhammad itu terkenal jujur, saulah dan bijaksano, sahinggo beliau digalakan dengan Al-Amin. Dalam jihad reformasinyo, baliau dan umatnyo salalu dimusuahi bansonyo sandiri. Diancam nak dibunuah, diteror, diintimidasi, diboikot, bahkan dikanaikan embargo ekonomi dengan larangan manjua bahan makanan. Sahinggo ndak ado jalan lain kacuali maninggakan kampuang halaman, bapisah jo nagari nan dicinto. Tapaso hijrah dari Makkah ka Madinah. Tapi sasudah sukses di parantauan, ilmu banyak bando pun lai, pangalaman lah sarik pulo, dan nan pasti iman dan takwa makin mapan, mako baliaklah baliau jo rombongan malanjuikkan bangkalai alun sudah. Kalau manuruik kato nafsu, sinanlah utang balansaikan, piutang batarimoan. Kasampatan mambaleh dandam, manumpahkan sakik ati kabakeh musuah dahulunyo. Tapi dengan katinggian akhlak Islam, dek Muhammad urang babudi, musuah-musuah lamo pun dimaaf, dilinduangi. Malah jagoan dan tokoh masyarakat Quraisy nan paling jajok jo Rasulullah, Abu Sufyan namonyo, dihormati hak asasinyo, dianjuang-anjuang martabatnyo. Takalo pasukan tempur Islam mamasuki kota Makkah, mako kalua pangumuman Nabi, bahwa untuak mancari kaamanan, supayo balinduang ka dalam Ka'bah atau ka rumah Abu Sufyan. Allahu Akbar. Kaum fukaha mangatokan, "Khairun nas man yanfa'un nas." Aratinyo, sabaiak-baiak manusia adolah yang bermanfaat bagi manusia lainnyo. Mukasuiknyo iyolah, kehadiran kito dalam masyarakat andaknyo manjadi sitawa sidingin dek urang banyak, mandatangkan ketentraman, mambawa barakaik nan bak umpamo payuang panji tampek balinduang kapanasan, bakeh bataduah kaujanan. Kok kusuik sato manyalasai, tibo di karuah mampajaniah, parang mucok sangketo abih, nan senjang diluruihkannyo. Walau basilang karih di lihia, baliak batimba baji makan, nan bana disabuik juo. Qulil haq walau kana murran. Katokan nan bana walaupun paik. Sabaliaknyo, manusia paliang cilako adolah urang nan manjadi silang kaneh, kacang niang dalam nagari. Resah masarakaik dek lakunyo, kambang maksiat dek ulahnyo, batabua fitnah dek muluiknyo. Sainggo kok nyo mati urang sujud syukur, badarun tapuak bakuliliang, batu mejannyo diludahi, jo pilatiang masuak narako. Baitu Islam mamparkanalkan akhlakul karimah, budi nan baiak baso awaknyo. Iko satu mato rantai nan mampatamukan antaro adat jo Islam. Itu ciek. Nan kaduo, faktor nan manjadi ruweh panghubuang syarak jo adat adolah parsamaan pandang tantang paranan akal dalam kahidupan untuak mamiliah antaro elok jo buruak. Adat Minangkabau mandidik urang Minang dengan mampagunokan akal pikiran. Kunyah-kunyah sabalun dilulua, gamak-gamak sabalun dipacik. Usah satu duduak, satu maunjua, satu tagak, satu balari, dahulu patuih dari kilek. Mukasuiknyo iyolah, barang sasuatu handaklah dipikia masak-masak sabalun maangguak atau manggeliang. Kok urang mangatokan elok, baa eloknyo? Elok kato mamak alun tantu elok di kamanakan. Pareso dulu. Lai koh bananyo manahan bandiang, luruihnyo barantang banang, patah dimakan siku-siku. Diteliti, dinalarkan dengan akal sehat. Patuik alah mungkin tabao, sinanlah baru baiyokan. Tapi kalau nan bukan nan nyo sabuik, nan salah dibanakannyo, walau dari sia pun tarabiknyo, musti ditulak matah-matah. Ndak ado istilah narimo di kamus adat. Sifat malelo ndak dikenal taradok pambangkangan dari pangulu kalau nyo salah. Untuak itu, paralu bapikia kritis, arif, dan tanggap dalam satiok masalah dan tantangan. Talenggang biduak di lawik, arek-arek pagang kamudi, pandai batenggang nyarumik, sinan bamain aka budi. Iduik baraka mati bariman, baitu baso populernyo. Adat manyuruah mampagunokan aka, Islam agamo urang baraka. Mako batamulah rueh jo buku, bak punco masuak ka ulu, elok tibo rancak pananti, lah samo santiang kaduonyo. Minangkabau manarimo Islam jo suko hati. Baru duo. Nan katigo, masyarakat Minangkabau dari dulu sampai kini ndak pernah mengklasifikasikan manusia. Ndak dikenal kasta-kasta nan mambedakan martabat hino atau mulia. Ndak ado bangsawan badarah biru, ndak ado ningrat katurunan rajo. Pangulu dihormati karano jabatan, bukan karano gala datuak. Itu pun ditinggikan hanyo sarantiang jambo-jamboan, didahulukan cuman salangkah tungkai-tungkaian. Aratinyo sabateh manuruik anggo jo tanggo sapanjang wewenang nan diamanahkan kaumnyo. Isuak baliau mangulipah, kok camat alah pensiun, tantara lah bebas tugas, nyo baliak jadi rang darai. Duduak samo randah, tagak samo tinggi jo masarakaik di nagari. Nan dianjuang diamba-amba hanyo niniak mamak, tapi anak bininyo, dunsanak kamanakan atau konco palangkin sakalipun, tatap sajo urang biaso. Ndak ado tampek nepotisme di Minangkabau. Bahkan pamimpin tauladan hanyolah nan basifaik mamandikan kudo tajun dahulu masuak aia, bukan co mamandikan anjiang nan mamarentah dari tapi. Jan diarok mantang-mantang awak kapalo desa ka disambah dek urang banyak. Indak ado curito rakyat ka marungkuak-rungkuak, mambungkuak mananti titah dari baliau. No way, kato anak mudo kini. Dalam forum batagak pangulu, sarumah urang lah mahangguak, tapi ado surang anggota kaum nan manggeliang, mako itu namonyo rantiang badatiak murai bakicau. Alun ka tasisik karih di pinggang, alun balewakan ka nagari, panobatan pun ditangguahkan. Musti digiliang dulu sampai bulek, nan buleknyo indak basagi, sinan lah buliah digolongkan. Kok picaknyo indak basuduik, barulah dapek dilayangkan, baitu adaik nan balaku. Tibo caro balapo nasi, sajak nan dari induak samang, tukang hidang, tukang balanjo, sampai kapado tukang cebok, sadonyo dapek bagian dek inyo samo bajariah. Tantu sajo tibo di jatah balain-lain, gadang kayu, gadang dahan, ketek sanduak, ketek pangadang. Itu manajemen ala Minangkabau. Samo hak, samo kawajiban. Baitulah susunan aturan Minangkabau sajak dari datuak nan baduo hinggo ka maso bundo kanduang sampai kini baitu juo. Barangkali ikolah biang demokrasi nan dipakai negara-negara modern maso kini. Mako, Islam pun datang mambawa azas parsamaan. Rasulullah mangatokan, "La fadla li Arabiyyin ala ajamiyyin illa bittaqwa." Tidak ada kelebihan bangsa Arab dari bangsa lain kecuali takwanya. Ndak ado penganut kelas dua. Ndak pernah ado golongan elit dan istimewa dalam Islam. Sadonyo samo. Sia nan datang dahulu ka musajik, inyolah duduak di muko, walau baliau tukang rumpuik. Dalam manunaikan ibadah haji, sadonyo diparlakukan samo. Kok sa'i samo balari, tawaf samo bakuliliang, pakaian samo tak bajaik. Baitu si hitam kalek dari Afrika, baitu si mato pitok dari Tiongkok, baitu juo bangso Arab rang kampuang Nabi. Sadonyo samo. Jo masalah hukum pun saroman sajo. Nan salah tatap ditimbang, nan barutang tatap mambayia, hukum kisas tak pandang bulu. Sahinggo Rasulullah sampai mangatokan, "Walau nan mancuri itu si Fatimah anak kandungku, pasti akan kupotong juga tangannya." Baitu tegasnyo parsamaan hak dan kawajiban dalam Islam. Tantang hal parsamaan ko, Nabi pernah ditegur oleh Allah sahinggo turun surah Abasa. Pasalnyo dek Nabi indak malayani tamu dari gurun, seorang buto banamo Ummu Maktum. Waktu itu, baliau sadang manarimo tamu penting, yaitu tokoh-tokoh masyarakat Quraisy, sahinggo kadatangan urang Badui itu kurang ditanggapi. Dalam surah Abasa ayat 1 sampai dengan 3, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Abasa wa tawalla, an ja'ahul a'ma, wa ma yudrika la'allahu yazakka." Dia, Muhammad, bermuka masam dan berpaling karena telah datang orang buta kepadanya. Tahukah engkau, barangkali saja ia ingin membersihkan diri dari dosa. Itu bunyinyo ayat Al-Quran surah Abasa. Kini duo hukum basuo. Sairiang batuka jalan, tujuan samo saarah, saiyo balain sabuik, mukasuik nan bana juo. Itulah inyo adat nan lahia di ranah Minang jo syarak nan datang kamudian, lah bapadu manjadi satu bak kuku lakek ka dagiang. Ado urang mangatokan bahwa adat Minangkabau samo sakali indak dimakan logika. Papatah patitihnyo ndak masuak aka. Katonyo, hanyolah urang bodoh nan baguru dari alam, sabab sifat alam itu statis, bukan dinamis sabagai daya nan mampu marangsang naluri manusia untuak barsikap kreatif. Lai ka mungkin, katonyo, lai ka mungkin manyuruah ingek-ingek nan di ateh nan di bawah ka maimpok? Bukankoh hanyo urang gilo nan mangapiang janjang ka patanak? Sia nan ka picayo kalau dikatokan nan tagang baleo-leo, nan kanduang badantiang-dantiang? Lah nyato nan banyak nan makan tampek, tapi dikecekkannyo duduak basamo balapang-lapang, duduak surang basampik-sampik, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo. Apo lai kalau tadanga dinyo pantun papatah nan ganjia-ganjia. Umpamo, jikok dibalun sabalun kuku, kalau dikambang saleba alam, walau sagadang bijo labu, bumi jo langik ado di dalam. Mustahil. Atau siculiak batali banang, tabang mambawo paso-paso, satitiak aia dalam pinang, sinan bamain ikan rayo. Nonsen, katonyo. Apo, Mak? Iyo ndak masuak aka? Cubo ulang Sutan bapikia. Kok alun juo tapikia, pikia-pikia sakali lai. Kok indak juo tapikiakan, tando Sutan kurang pikiran. Eh, sasek. Kurang mamikia, mukasuiknyo. Alun sanak pandanga. Kok angku sato sapandapek, mako angku lah samo binguang jo baliau. Sabab aka nan ado dalam batin indak manggarik maranuangkan. Atau satidak-tidaknyo sikola angku randah satingkek SD. Karano anak SMP pandai mambaco nan tasurek, murid SMA lah bisa mambaco nan tasirek, sadangkan mahasiswa pandai mambaco nan tasuruak. Kok kayia panjang sajangka, usahlah lawik ka diadang. Mungkin awak manjujai nan tak pandai, dikatokan paja tak panggalak. Mangalah kaco ka dipacah, lah nyato awak buruak muko. Adat Minangkabau itu justru mahaja urang bapikia, manyuruah cadiak, manyuruah pandai, mandidik umatnyo mampagunokan akal rahmat Tuhan. Mako datanglah Islam mangabakan peranan akal dalam iduik manusia, bahkan agamo itu hanyo untuak urang nan barakal. Ad-dinu liman aqal, la dina liman la aqlalah. Agama itu untuk orang yang berakal, tidaklah agama bagi orang yang tidak berakal. Hadis riwayat Muslim. Banyak sakali ayat Quran dan hadis Nabi nan manyatokan bahwa akal adolah unsur pokok dalam kahidupan. Hanyolah akal nan mambedakan antaro manusia dengan makhluk-makhluk Allah nan lain. Manuruik hukum Islam, anak-anak dan urang gilo dibebaskan dari doso. Malah urang mabuak nan kahilangan aka samantaro pun tidak ditarimo salatnyo. Baitu pun taradok panjabaran akal nan dikatokan nalar, marupokan parintah langsung dari Allah atau malalui karakter Rasulullah. Antaro lain tasabuik dalam salah satu ayat Al-Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal arda wakhtilafil laili la ayati li ulil albab. Sesungguhnya, kejadian langit dan bumi dan pergantian siang dan malam telah menjadi pertanda bagi orang-orang yang punya pikiran. Acok bana Tuhan manggugah hati manusia untuak berpikir. Saumpamo, "Afala ta'qilun, afala tatafakkarun, afala ta'lamun ya ulil albab," dan lain sebagainya, dan lain sebagainya. Pernah pado suatu operasi militer, Rasulullah mamarentahkan pasukannyo istirahat di lereng sabuah bukik. Mako manghadap saurang sahabat kapado Nabi banamo Salman Al-Farisi. Baliau manyatokan kabaratannyo, sabab tampek itu ndak aman dari sarangan musuah nan mungkin datang dari puncak bukik. Spontan baliau sabagai panglima mamarentahkan supayo pindah ka tampek nan labiah strategis. Walaupun Rasulullah seorang komandan, tapi indak gengsi manarimo saran dari anak buah dikaranokan Salman bapikia logis tantang kondisi medan nan memang kurang manguntuangkan. Di siko akal nan berperan, bukan status. Dan Nabi sangaik manghargoi kritik dari prajuritnyo sandiri. Untuak mamparabuikkan kahormatan dalam mamindahkan Jumratul Aswad ka sampiang Ka'bah, ampek kabilah nan bapangaruah di masarakaik Arab ampia sajo bakuampeh parang sudaro. Mancaliak situasi gawat itu, timbua ide Nabi nan sangaik masuak aka. Baliau bantangkan sorbannyo, lantas kaampek suku nan basangketo disuruah masiang-masiang mamacikkan satiok suduik, sadangkan baliau sandiri manatiang di tangah-tangah. Kabijaksanaan itu ditarimo sacaro aklamasi, dan salamaiklah manusia dari bala nan maimpo. Islam itu agamo logis dan realistis, bukan agamo dogma nan mangkultuskan manusia walaupun kadudukannyo nabi sakalipun. Dunsanak pandanga. Faktor kaampek nan mampasobokkan adat dengan Islam adolah adonyo hati nurani nan paliang jujur dan adil di satiok pribadi manusia. Adopun sosok manusia itu tardiri dari duo unsur, yaitu unsur lahia dan unsur batin, tubuah kasa jo jiwa nan tarsambunyi. Kalau tubuah ndak bajiwa, namonyo bangkai, sadangkan jiwa ndak batubuah dikatokan roh atau aruah manuruik logat lidah Minang. Anggota badan bagarak dek parentah utak nan lataknyo di kapalo, dan utak dikandalikan oleh kamauan nan dikatokan juo nafsu. Kamudian, naluri manusia digarakkan oleh hati nan lataknyo di dado, dan hati dikandalikan oleh sasuatu nan paliang dalam, namonyo kalbu. Urang mangatokannyo juo hati nurani, dan alam pikiran urang Minang manyabuiknyo raso. Pado hakikatnyo, apo nan dimukasuik dengan raso itu, sipaiknyo sangaik jujur, murni, dan barasiah. Andai kato bisikan raso diterjemahkan pikiran, kamudian disalurkan ka batang tubuah, mako eloklah parangai urang. Fil jasadi mudghah, idza salahat salahatil jasada kulluh, idza fasadat fasadatil jasada kulluh, wa hiya qalbi. Artinya, di dalam tubuh manusia itu ada segumpal darah. Apabila darah itu baik, maka baiklah manusia. Apabila darah itu rusak, rusaklah manusia. Itulah dia hati. Hadis riwayat Muslim. Nah, manuruik ajaran adat, zat raso itulah nan musti dibangkikkan di diri satiok insan, dipupuak, dilatiah, dipaharek, sahinggo kakuasaannyo labiah dominan dalam batin. Itulah beko nan ka manjadi sumber inspirasi tabantuaknyo aturan, dan kumpulan aturan itulah nan dinamokan adat. Jadi, adat itu adolah satu talago nan ulu aianyo dari raso, kamudian mailia manjadi laku parbuatan urang Minang. Ndak ado adat bagi urang nan tak punyo raso, ndak baparasaan caro kasanyo. Mako, dek manusia tarjadi dari duo unsur, lahia jo batin, di antaro kaduonyo mustilah barimbang, serasi dan selaras. Jan senjang tagang sabalah, samo barek ujuang jo pangka, di sinan latak kaadilan. Raso nan di dado manjalang pikiran di kapalo untuak diolah, itulah nan dikatokan raso dibao naiak. Sabaliaknyo, pikiran tajun ka dado untuak dipareso oleh hati, itulah nan disabuik pareso dibao turun. Sinanlah basuo paham nan sasuai, manyauak di nan tanang, maelo di nan salasai, dan banamolah inyo kabanaran. Garak lahia nan ka mambantuak, baiyo jo batin nan ka manilai, dikatokan alua jo patuik, batamulah hakikat kajujuran. Mako raso jo pareso, alua jo patuik, anggo jo tanggo, barih jo balabeh, adolah tampek tagak bardiri adat, atau istilah kaminyo, GBHA, garis-garis besar haluan adat. Jokok lah itu nan tarompak, sinanlah tumbuahnyo malu. Malu taserak di nagari, aib batabua dalam kampuang, datanglah sasa dalam batin. Hati seso tubuah mularaik, ulah dek laku jo parangai, tangguanglah doso salamonyo. Panyasalan itu pado pokoknyo adolah ratapan hati nurani nan kalah malawan nafsu. Walaupun kajahatan tarsambunyi, raso indak tasingik, surang pun urang indak nan tahu, namun malu tatap tapandam. Mambayang koroman muko nampak digarak jo karenah, timbualah raso randah diri. Makan hati baulam jantuang, baitu istilah urang. Di siko tadanga pantun mudo. Koto Kaciak jo Balai Belo, katigo kampuang Paninjauan, nan kaampek jo Koto Gadang. Usah tabatiak tabarito, bialah luluah di ganggaman, doso nak denai tangguang sorang. Minimal sahamba-hamba tabu, Nyampang talipua raso di dalam, indak bamalu ka dirinyo, tapi malu jo manusia, tak kama muko disuruakkan. Ado niat sumbang karajo sasek, laki-laki mandayo urang padusi. Ha? Sambia manakuanyo mangamek, tadanga jawab si cewek. Ah, katonyo. Eh, manga ko Da, nampak dek urang malu awak. Nampak dek urang. Kalau nak nampak dek urang, baa? Lansuang. Di sikolah agamo manjawabnyo, jangan. Walau tak ado urang nan tahu, tapi Allah mamandang manyaksikan. Malu kapado Allah itulah namonyo takwa. "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, fala yakhluwanna bimra'atin laisa ma'aha dzu muhramin, fa inna tsalitsaha syaitan." Barang siapa beriman dengan Allah dan hari akhir, maka janganlah sekali-kali menyendiri dengan seorang perempuan yang tidak disertai muhrimnya, sebab pihak yang ketiga dari keduanya adalah setan. Hadis riwayat Ahmad. Nah, tantang ko banalah latak kesempurnaan agamo madain Allah dibandiang adat buatan manusia. Mako, kok nyo lungga kabek adat, tali syarak ka mampaarek, kok guyah raso di batin, pasak agamo mampataguah. Dek kurang lai ka batukuak, sayuik kok ado ka pambilai, punco lakek ambalau tibo, mako Islam ditarimo di Minangkabau. Salamaik datang agamo Allah di tanah pusako ranah bundo. Sasuai jo pandangan adat tantang raso pareso alua jo patuik, mako Rasulullah mangatokan dalam hadisnyo, "Innamal a'malu binniyat, wa innama li imri'in ma nawa." Sesungguhnya amalan itu dengan niat. Seseorang akan diberi pahala sesuai dengan niatnya tadi. Hadis riwayat Bukhari. Adopun nan dikatokan niat itu, datangnyo dari hasrat atau kemauan, kamudian divisualisasikan oleh tindakan banamo amal. Mako, niat baiak atau buruak nan manantukannyo restu dari kalbu, dari sasuatu nan awak mangatokannyo raso. Hasilnyo pun bagantuang dari apo nan taniat jak dulunyo. Bak kato pituah cadiak pandai, kok lai padi nan ditanam, tak mungkin ilalang nan ka tumbuah. Siapa manabur angin, dia akan manuai badai. Baitu ungkapan kato mutiara. Kok niat buruak karajo salah, nilainyo doso murka Allah. Dikutuak dikapik tanah, di akhirat tangguanglah azab narako jahanam tantangannyo. Kok raso indak manaruah, budi kasa parangai jahek, tangguanglah malu di nagari, sasa nan tidak kaujuangan. Ado satu dialog menarik antaro seorang mualaf dengan Rasulullah. Sasudah malafatkan syahadat, urang itu bakato bakeh Nabi, a katonyo, "Ya Rasulullah, kini ambo lah Islam, tapi karajo ambo mancilok. Buliahkoh ambo taruih mancilok?" Kontan dijawab baliau, "Buliah, tapi basyarat." Mandanga jawaban itu, takajuik si mualaf. "Apo syaratnyo, ya Nabi Allah?" "Syaraiknyo," kato Nabi, "ndak buliah urang tahu." Bukan main gadang hatinyo sambia mangecek samo surang. Henteangnyo tu. Lantas sasudah mangucapkan salam, urang tadi pun bagageh pai. Bisuaknyo si mualaf tadi manamui Nabi. "Kapatang ambo mancilok," katonyo. "Lai indak ado urang nan tahu?" kato Nabi. "Indak, urang nan punyo rumah takalok sampai pagi." "Jo sia ang mancilok?" tanyo Nabi salanjuiknyo. "Kami baduo, ndak ado urang nan tahu doh." Bisuaknyo datang pulo inyo malapor, "Ya Rasulullah, tadi malam ambo mancilok, tapi ambo surang, ndak ado urang nan tahu." Lalu Nabi batanyo, "Waang tahu?" "Oh, tantu tahu, sabab ambo ndak dalam mabuak doh." "Waang urang?" "Walaupun pancilok, ambo ko urang juo, ya Rasulullah." Sambia sengang Nabi bakato, "Kan lah den kecekkan, buliah mancilok, syaraiknyo ndak ado urang nan tahu. Sadangkan waang ko urang, hukumnyo tatap balarang." Sambia tamanuang malu, urang itu pun bajanji jo Rasulullah indak ka mancilok-cilok salamo iduik. Dunsanak pandanga, makna nan takanduang dalam dialog tadi tidak lain, bahwa seseorang itu punyo hargo diri dan inyo musti malu ka dirinyo mambuek doso. Itulah sabananyo nan dipanciang dek Rasulullah jo jawab baliku macam tadi. "Al-haya'u syu'batun minal iman." Malu itu satu bahagian dari iman. Hadis riwayat Bukhari. Syarak dilanggar banarako, adat dilipua malu datang. Mako batamulah ujuang kaduonyo, lalu bajalin bakulindan, tabuhua takabek arek. Si muncak mati tarambau, ka parak mambawo ladiang, luko lah pawo kaduonyo. Adat jo syarak di Minangkabau, sarupo aua dangan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Basi nan baiak baringgik-i, alah baulu lakek bawah, datang mambalau mamatinyo. Itulah inyo undang dek pamarentah. Sangsinyo bui jo pinjaro. Mako langkoklah tali pegangan Minangkabau, tali nan salai pilin tigo, kok kandua tagang salampih, kuyahlah kabek nan malilik, binaso iduik salamonyo. Angku-angku dunsanak pandanga nan terhormat, itulah tadi antaro lain ampek faktor nan manjadi titik temu antaro adat nan lah dahulu manyusun kahidupan urang Minangkabau dengan Islam nan datang kamudian sabagai panyempurna. Mungkin bagi agamo dan ajaran lain nan pernah singgah ka tanah Minang ko, indak ditamui tali panghubung macam tadi, malah batantangan jo kaidah-kaidah budaya nan mandarah dagiang di masyarakat. Mako tatutuiklah pintu bakeh masuak. Saumpamo agamo Hindu nan mambagi martabat manusia bakasta-kasta, Buddha nan memang mautamokan budi tapi ndak babantuak dalam amalan nan saimbang, Kristen nan hanyo mamfokuskan hubungan manusia dengan Tuhan dan tidak hubungan antar manusia bamasyarakat, komunisme nan cuma tunduk bakeh nan lahia, sadangkan nan batin barang gaib ditampiak dimusuahi, dan lain-lain, dan lain-lain ajaran nan tak sapaham jo urang Minang. Ajaran Islam indak mambantuak manusia Minang dari awal, inyo manyudahkan bangkalai nan tabantang, malanjuikkan karangko nan tatagak. Islam datang mambari pondasi di bawah bangunan adat nan lah kokoh. Sungguah tapek komposisi adat basandi syarak, sabab kato sandi itu sandiri artinyo pondasi, landasan, aleh nan taguah tampek tagak. Berbahagialah urang Minangkabau dengan falsafah adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullahnyo, nan takkan lakang-lakang dek paneh walau dibaka modernisasi, takkan lapuak-lapuak dek ujan biapun banjir mahondoh dari barat, asalkan kito istiqamah dan konsisten jo adat dan agamo. Insya Allah. Dunsanak pandanga, kini kito mandapati barang nan lah sudah. Tapi dalam mancapai satu asimilasi nan sanyawa, indaklah tibo baitu sajo. Dengan bim salabim tajadilah adat basandi syarak. Indak. Indak samudah sacapek malingkuik padi, bukan sarupo mambaliakkan tapek tangan. Untuak sampai ka titik final, inyo malalui proses panjang nan berliku. Banyak kendala, rintangan, dan seleksi nan dirambah para ulama panyebar Islam maso saisuak. Manghadapi tokoh-tokoh adat ortodok dengan seribu kecurigaan, musti mamakai metode nan tapek. Kalau ndak baitu, bisa malonjak anak baji. Umpan habih ikan tak dapek, kaia lapuak juaran patah, mati barandam tukang panciang. Sacaro kronologis, dapeklah kito ungkapkan tahap-tahap sejarah babilang abad. Bahkan sampai kini ko masih bajalan proses islamisasi dalam mancapai baagamo ka tingkek khafah, manyaluruh kapado daulat kahandak Allah. Satidaknyo ado tujuah tahap nan dilalui, mulai dari mahadoi masyarakat Minangkabau nan animistik, sampai mangikih bakeh-bakeh Hindu jo Buddha, akhirnyo tacapai deklarasi adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Nan partamo, sabalun Islam masuak, urang Minangkabau alun manganal iduik sasudah mati. Adat hanyo dipabuek untuak urang iduik, kok isuak lah mati jadi tanah, ndak ado aturan nan mangungkuang. Katonyo, iduik dikanduang adat, mati dikanduang tanah. Nan kaduo, wakatu Islam diperkenalkan, urang Minangkabau anggan manarimo disababkan para dai kurang basopan santun dalam berdakwah. Timbualah sindiran pelecehan dengan mangatokan syarak batilanjang, adat basisampiang. Nan katigo, untuak mambendung arus Islam nan marambah di masyarakat dan takuik kalah limo dek bindalu, para tokoh adat dan cadiak pandai mambuek bateh sepadan, yaitu adat basandi alua, syarak basandi Kitabullah. Nan kaampek, akibat pambatasan itu, laju dakwah Islamiah raso lamban. Mako alim ulama manarapkan pandekatan kapado niniak mamak. Itulah nan dimukasuik dengan syarak mandaki, adat manurun. Nan kalimo, usaho pandekatan mambuahkan hasil, sahinggo Islam ditarimo sabagai partner dalam mambina umat Minangkabau. Timbualah papatah, adat jo syarak di Minangkabau sarupo aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Nan kaanam, manyadari manfaat Islam dalam manyampurnokan ajaran adat, pado proses salanjuiknyo sampailah ka taraf daulat syarak kapado adat. Itulah ungkapan dari syarak mangato, adat mamakai. Nan tarakhir, pangakuan itu mutlak dikukuhkan sabagai konsep hidup urang Minangkabau sampai kini, yaitu adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah. Dunsanak pandanga nan ambo hormati. Sabalun agamo inggok mancakam di tanah Minang, urang awak ndak pernah mangatahui iduik sasudah mati doh. Kahidupan hanyolah ado di dunia. Untuak itu, paraturan hanyo untuak masalah dunia. Adat disusun untuak urang iduik, kok isuak lah mati jadi tanah. Habih urusan. Dahulu tiado, kamudian ado, akhirnyo lanyap. Lanyap, hilang, musnah antah ka mano, dan itu ndak paralu dikaji, dipikiakan. Itulah nan dikatokannyo, iduik dikanduang adat, mati dikanduang tanah. Di sikolah masuaknyo paham reinkarnasi dari Hindu, bahwa sasudah mati masuak nirwana atau sarugo. Kok nasib buruak baliak ka dunia, barubah ujuik manjadi binatang-binatang hino. Tapi amal-amal untuak mancapai nirwana itu indak pernah diajakan sacaro tuntas. Dek rumah nampak jalan tak tantu, urang Minang babaliak pulang, agamo Hindu ndak laku di ranah Minang. Mako Islam pun datang mambawa berita bahwa sasudah iduik di alam dunia, ado lai iduik kaduo sasudah mati, banamo alam akhirat. Akhirat itu tampek pambalasan. Barek timbangan kabaikan, basanang-sanang di sarugo, kok sarek babuek doso, masuak bapanggang di narako. Di sampiang manyuruah taat baibadah kapado Allah zat nan gaib, dituntunkan pulo caro iduik bamasyarakaik. Rajin-rajin basidakah, santuni urang nan bansaik, tolong nan dalam kasusahan, sayangi urang lain sabagaimano manyayangi diri sandiri. Usah mambunuah, bia jo sinjato ataupun jo ilmu sihia. Usah bazina, usah manyabuang atau badadu, usah maminum minuman kareh, sabab judi jo minum marusak diri di sampiang manggaduah ka urang bakuliliang, dan lain sabagainyo, dan lain sabagainyo, nan basipaik amal ma'ruf nahi mungkar. Tapi, apokoh urang Minangkabau manarimo sapanuah hati? Alun. Pado hakikatnyo, batin urang Minang maiyokan, tapi di lahia inyo batangguah, sabab caro tabukak dan transparan nan tembak tupai indak berkenan di hatinyo. Malah kadang-kadang timbul curiga, urang batandang mambawa lapiak. Ulama itu urang manumpang, tamu tak tahu diri nan barani bakato dareh ka tuan rumah. Islam itu mahaja ikan baranang, sabab sabalun dikatokan kami lah tahu. Kiro-kiro baitu sikap mental urang Minangkabau di awal perkenalannyo dengan Islam. Tapi dek inyo panyuko jo ariak datang, panyantun jo dagang lalu, urang awak tatap mampabasokan, tatap ramah babudi baiak. Anak siamuak dalam padi, cuko di dalam pabarasan, sungguah baramuak dalam ati, di muko indak kaliatan. Namun bakambang ucapan sinis nan saakan-akan paringek ka urang adat, yaitu syarak batilanjang, adat basisampiang. Sacaro literalik dan sacaro pangartian, kato-kato batilanjang itu sabananyo negatif. Ado kesan marandahkan, apolai kalau dibandiang dengan basisampiang nan maknanyo bapakaian. Mukasuiknyo, adat labiah sopan dari agamo. Itu mukasuiknyo. Apo sabab tarjadi nan baitu? Pasalnyo dek metode dakwah nan dipakai para dai maso itu talampau transparan, talampau terbuka, kurang mampartimbangkan unsur-unsur budaya anak nagari. Urang Minangkabau manganut kultur klise, kurang manyanangi panyampaian nan blak-blakan, walaupun materi parmasalahannyo sudah tajangkau. Indak sasuai umpan jo ikan, kurang bijaksana bahaso tapeknyo. Sadangkan Rasulullah pun maanjurkan mamakai kabijaksanaan dalam manyaru urang ka jalan Allah. Ajaklah manusia ka jalan Tuhan dengan kabijaksanaan dan nasihat yang baik-baik. Quran Surat An-Nahl ayat 125. Dakwah bajalan taruih. Para dai dengan gigiah manyampaikan seruan Islam ka tangah-tangah masyarakat umum. Hasilnyo pun manggumbirakan, di mano suaro kabanaran lah sampai ka saantero tanah Minang, bahkan lah masuak di Istana Pagaruyuang. Di zaman pamarentahan Bundo Kanduang, susunan kabinetnyo lah manaruah Menteri Agamo, yaitu Tuan Kadi di Padang Gantiang. dan Ratu Bundo Kanduang sandiri dalam tugas-tugas kenegaraannyo dibantu duo departemen, yaitu Departemen Adat nan lataknyo di Buo dan Departemen Agamo batampek di Sumpu Kudus. Namun, kekhawatiran taradok pudanyo pamor adat lamo pusako usang tatap sajo manghantui pangulu-pangulu di nagari. Mako dibueklah ampang-ampang, sakek pambateh jan sampai syarak manyubarang talampau jauah mamasuaki wilayah adat. Silahkan Islam bajalan di jalurnyo, adat tatap di posisi nan lamo. Status quo dipertahankan dan waktu itu kalualah papatah, adat basandi alua, syarak basandi Kitabullah. Pidoman adat alua jo patuik mancari bana jo mupakaik, sadangkan syarak bapidoman kapado Quran dan hadis. Mako tarantanglah jurang pamisah antaro adat dengan syarak. Sakandang indak sabaun bak rang pauah jo rang panta, parang indak rukun pun bukan gilo maintai-intai taruah, damai tapi gersang kato istilah anak mudo. Angku-angku dunsanak pandanga, mancaliak hasil nan alun maksimal, tantu sajo urang-urang Siak, yaitu panggilan kapado para ulama nan datang dari daerah Siak, mangadokan panilaian ulang untuak manyusun langkah baru nan labiah efisien, dikaji, diteliti, dima koh banda tapakoknyo mangko aia tasandek turun. Mako, hasil survei dan evaluasi manunjuakkan bahwa salain dari perbenturan kultural, nampaknyo timbua samacam kecemburuan sosial di kalangan tokoh-tokoh adat, bahwa lamo-lamo pamor para pangulu di nagari tagiliang dek popularitas urang syarak nan punyo pangaruah di masarakaik luas. Para dai dan mubalek labiah familiar, labiah akrab dan mudah didakek-i, bukan formil-formilan macam jo datuak jo pangulu. Urang mintak barakaik ka urang Siak, mintak pitunjuak ka guru-guru. Pendeknyo, konsultasi dan komunikasi labiah lancar di jalur syarak dibandiang dengan jalur adat. Pantaslah urang-urang adat raso talinteh jo takirai. Dan sacaro psikologis, iko tamasuak salah satu ganjalan kurang lancarnyo dakwah Islamiah di Minangkabau. Mako, dengan jiwa besar, diadokanlah pendekatan. Insya Allah, sikap nan jinak-jinak parapati, nan angguak-anggak geliang namuah dalam nan duo tangah tigo unjuak nan tidak babarikan, akan dapek mandongkrak parhatian urang adat, sahinggo kok buliah manjadi dai pulo di kaumnyo surang-surang. Ikolah pendekatan persuasif istilah politiknyo, bukan pendekatan keamanan mamakai badia, atau intimidasi semacam kampanye di pemilu dengan mampatakuik-takuik rakyat, atau proyek pembodohan dengan memanipulasi suaro pamiliah. Tuga alun tatunam, tinaman lah tumbuah labiah dulu, tando gambar alun bacucuak, hasil pemilu lah baumumkan. Kapalo desa diagiah jatah, kok target indak tacapai, orong diagiah upah jariah. Mako dek mangaja Honda hadiah, karateh nan duo singgah ka sipaku, karateh siso untuak nan ciek, mananglah taruhan rang di ateh. Sukses single majority, ulah dek galia tukang ganduah. Itu di lua nagari, angku-angku. Kok di negara Pancasila ko barasiah, luber dan jujur. Nah, supayo ruponyo dek basuo ubek jo panyakik, ditantang garih makan paek, mako kato bajawab gayuang basambuik sampai mukasuik nan dituju. Timbua saliang pangartian, tajalin hubungan akrab antaro ulama jo pangulu. Itulah nan dikatokan urang syarak mandaki, adat manurun. Aratinyo urang Siak manjalang niniak mamak dan urang adat pun maresponnyo. Akhirnyo, baliau baduo duduak bagandiang di ulu rumah sambia maadok-i jamba kapalo kambiang sabagai lambang panghormatan kapado pangulu jo tuanku. Wakatu bajalan juo, musim baraliah, taun batuka, tauhid makin tahunjam, sinar Islam batambah tarang. Kini nampaklah harmonisasi antaro agamo dengan syarak. Dengan kahadiran agamo, urang Minangkabau raso mandapek kawan saparjalanan, satondan samo sagandiang malangkah babimbiang tangan. Sabaliaknyo, Islam pun bagadang hati manamukan tanah tumbuah, bakeh manugakan baniah agamo Allah. Ibarat aua tumbuah di lereng, awak inggok taguah mancakam, urek mangungkuang tanah tabiang, pucuak manungau malinduangi, aia tahampang bakeh tajun. Akan tatapi, dominasi ajaran Islam alunlah baurek di masyarakaik. Kok bajalan maagak-agak, malangkah marusuak-rusuak, banyak timbangan toleransi. Nan bak mananai minyak panuah tatunggang, rumik manyauaknyo. Komposisi antaro adat jo syarak baparo-paro, alun bisa bakato ciek, sadangkan nan hak musti disabuik walaupun paik mangatokan. Namun, alhamdulillah, eksistensi Islam diakui, hilang kecurigaan, habih sakwasangko, malah adat raso tagamang nyampang kok syarak maninggakan. Si muncak mati tarambau, ka parak mambao ladiang, luko lah paho kaduonyo, adat jo syarak di Minangkabau sarupo aua dengan tabiang, sanda basanda kaduonyo. Dunsanak pandanga, sacaro parlahan tapi pasti, ajaran Islam aktif marevisi aturan adat nan batantangan jo syariat. Budaya manyabuang jo badadu dan apo sajo nan barasifat judi mulai bakurang. Baitu pun praktek ilmu hitam saumpamo gayuang jo sijundai, tinggam, biriang, gasiang, tangkurak, pakasiah, ilmu mudo sacaro baransua dihabihkan. Pendeknyo, sagalo syirik dibasmi, tauhid dipataguah. Para dukun pun ditatar. Kato-kato hong di awa manto sabagai pujian ka dewa-dewa, dituka dengan bismillah, mohon barakaik dari Allah. Surau-surau nan tadinyo hanyo bafungsi sabagai asrama anak bujang atau panti jompo panampuangan gaek-gaek urang marando, dimanfaatkan untuak sarana pandidikan Islam tampek mangaji. Redaksi papatah nan manjadi hadisnyo urang adat diparbaiki. Umpamo, titi biaso lapuak, janji biaso mukia, dituka jo titi binaso lapuak, janji binaso mukia. Lafaz biaso diganti dengan binaso, sahinggo indak paradoks jo hukum Islam. Baitu pun papatah nan lah batua disalamaikkan, dilestarikan pamakaiannyo, dan kalau paralu disamparonokan. Misalnyo, kamanakan barajo ka mamak, buliah. Mamak barajo ka pangulu, ndak salah. Pangulu barajo ka mupakaik, batua. Mupakaik barajo ka alua jo patuik, silahkan. Alua jo patuik barajo ka bana, rancak. Bana badiri sandirinyo, tunggu dulu. Sabab bana manuruik urang banyak alun tantu bana manuruik Allah. Kabanaran kini alun tantu bana untuak barisuak. Hasil mupakaik urang Agam ditulak dek urang Tanah Data. Iyo kecek urang Limo Puluah, indak kato urang di pasisia, padohal parmasalahannyo nan di kancah nan itu juo. Islam mamandang bahwa hakikat kabanaran hanyo ciek, dan nan ciek itu miliak Allah. Kami kamukokan contoh satu kasus nan lah bana dek urang banyak, tapi salah manuruik Allah. Umpamo, pado suatu saat, urang Minangkabau bamusyawarah untuak mambunuah sakalian urang gilo di nagari. Ditimbang mudarat jo manfaat, dikaji rugi jo labo, nan sakik indak kacegak, nan mauruih bapayah-payah, dipasuang berang pamarentah, dilapeh tasiso urang banyak. Mangko lah basuo mungkin jo patuik, sasuo ikua jo jangko untuak mambasmi ulu bala pangka cilako, yaitu sagalo nan gilo dibunuah sacaro massal. Itulah hasil mupakaik dan itulah nan bana sapanjang adat. Namun kabanaran itu balawan jo hukum syarak. Apo sabab? Satidak-tidaknyo ado tigo hukum nan talangga. Satu, tindakan samacam itu tak lain sabagai karajo putuih aso. Nan kaduo, gilo itu adolah panyakik, sadangkan barubek hukumnyo wajib. Dan nan katigo, pambunuahan itu sandiri. Putuih aso indak maubek nan mahilangkan nyawa tanpa alasan dari Allah, kasadonyo itu haram hukumnyo. Mako, Islam maisi kakosongan falsafah adat, manyisik tantang nan numpang, manungkek tibo di condong. Kamanakan barajo ka mamak, mamak barajo ka pangulu, pangulu barajo ka mupakaik, mupakaik barajo ka alua jo patuik, alua jo patuik barajo ka bana, bana barajo kapado Allah, Allah badiri sandirinyo. Itu nan batua. Angku-angku dunsanak pandanga, kini sampailah misi Islam di Minangkabau, dan sampailah kapado tahap nan dikatokan syarak mangato adat mamakai. Islam mambebaskan adat barkambang. Silahkan bamusyawarah, carilah kabanaran, ciptakanlah undang-undang, susunlah paraturan, pabueklah apo sajo nan katuju, asalkan indak bartantangan dengan hukum Allah. Antum a'lamu bi umuri dunyakum, kamu lebih mengetahui tentang urusan dunia kamu. Hadis riwayat Muslim. Rumusan syarak mangato adat mamakai lah buliah dikatokan tahapan final. Kemudian dipertegas lagi dengan adat basandi syarak, syarak basandi Kitabullah, sabagai hasil dari deklarasi alim ulama, niniak mamak dan cadiak pandai nan basidang di antaro luak nan tigo pado pasca Perang Padri. Deklarasi itu terkenal dengan Piagam Bukik Marapalam. Ikolah proses akhir dari Islamisasi di Minangkabau, tapi alun nan tarakhir. Sabab sampai kini dan sampai nanti, upaya mensalaraskan adat dengan syarak masih akan tatap balanjuik. Banyak bangkalai alun sudah, banyak kakuak baru nan timbua akibaik tunggua nan bataruak, salibu nan babungo. Praktek pagang gadai nan mandatangkan manfaat materi bagi si piutang, bukankah terkesan riba? Upacara kamatian manigo hari, manujuah, maampek puluah, dan basangkuikkan dengan akidah, bukankah bid'ah? Maharak tabuik di Pariaman nan diiduikkan baliak dengan alasan pariwisata, bukankah proyek mubazir, sadangkan al-mubaziru ikhwanu syaitan? Sabuang ayam dimusnahkan, tapi adu kabau di Koto Baru, bukankah sarana perjudian, padahal judi diharamkan? Banyak, masih banyak perilaku adat nan musti kito luruihkan sejajar dengan hukum syarak. Itulah bangkalai dan itulah PR urang Minang dari generasi ke generasi sampai tibo di sasaran akhir, yaitu Muslim nan istiqamah, Muslim nan konsekuen dan khafah manjalankan syariat Islamnya. Semoga Allah meridhoi satiap usaho merealisir syarak mangato, adat mamakai. Insya Allah. Angku-angku dunsanak pandanga, itulah sajo nan dapek kami sampaikan dalam caramah adat dari Balerong. Mudah-mudahan bermanfaat bagi kami nan manyampaikan dan baguno bagi masyarakat Minangkabau pado umumnyo. In tansurullah wa yansurkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.